Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kengkuana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pagnay dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti masakbayan. Aramid ka diti responsable nga ina ti kasta, Betty. Alas 11 ni tirabi eh. Hoy, Luisito, di ka man kundisitar. Awan bibiyang mo no naggawid akman iti kastoy nga oras? Adda biyang ko ta asawa nak. Asawa na kitan. Apay, imbilang nakading asawa, iti panawan nga aglang-langoy kayo iti basol, iti babaem. Makitang, di saan ka nakasungbat? Hoy, Luisito, no saan ka kumaan nagloko? Nalabit at dumngagakan ka, kanraaman kalatakas asawak. Sikatin mo na. Nagbabae ka. Iso adinak mapabasol. No napukawan ti panagayat ko kan ka. Betty pang asim. Pagbababawya kung dahi di apan nakailawan ko. Pang naasim ko nasayaat mo't nagbababawi ka. Gamsyak. Diyak pagbababawian ti aramida kita. Talaga di kan kayat, Luisito. Saan kan nga ayaten? Papeles ti agabrod na gito ya. Anya ti kaya tasawon na gito ya papeles. Ni Betty. Abroad ni Betty. Ape, di naman laimbagbaga kanyak ti may papaniti daytoy. Sana mabalin. Diyak kayat nga abroad asawak. Sana mabalin na panawan na kami kadagiti ubing. Diyak itulok nga abroad ti asawak. Panggap mo gayam taga-abroad. Ngam di mo man lang pakpaka mo kanyak, Betty. Anya ko ma. Apay, naskan ka di pa'y ama-amuam, Luisito. Idi nagbabae ka. Impakaamum ka di kanyak. Kada kami, kadagiti anak ta. Dayta ka di manan ti isidir mo kanyak, Betty. Nagbayagan. Oray ka sa no kabayagan, dayjay. Agnan ayon latati saam ngay bati na itiriknak. Saan to ang mapunas dayta, Luisito? Pangasim, Betty. Pakawanin lang ko man. Pangasim. Ibatanak. Di nakarapupan. Madurmanakan ka. Ibatanak. Araramidak ti amin tapno malito paktibindot ko, Betty. Pangasim ko matapakawanin na kun. Ornusin tati amin. Pangasim ko ma. Nalpas ko nga imbagakan ka, Luisito. Saanan ang maurnos ti amin itinagbaatan ta? Saanan apulos? Anya ti kahit asawan na iti Betty. Apay di tadakkel abag na imot mo. Daytoy ti maudi abag ti alikaman mi kadagiti anak ta. Ti dadduma na ibunagan ijay ayan dananang. At damutan ijay dagiti ubing. Anya? Inuray ka lang ang anak kasangpat. Tapno awan mo ti makunan. Itata nakasangpat kan. Pumanawak matan. Betty, pangasim ko ma. Di mo aramidan ti kastoy. Pangasim. Di nakpanawan. Pangasim na pagsublim dito'y dagiti anak ta. Urnusan ta ti amin.
Diyak kahit ang marakrak ti pamilyata, Betty. Pangaasim ko, ma. Pinanunot mo ko mga imo na dayta. Sakbay ang nagaramid ka iti kalukwan, Luisito. Saan nga italaang ang mapanunot mo akastoy gayam ti ibo nga ti inaramid mo? Betty, pangaasim. Please. Ladinig ka. Nga masapol nga agnaad ija ayan dananang dagiti anak ta. Gaputa ag flight akon inton maminsan nga aldaw. Ko nalapdan ni Betty ang nangipanaw kadagiti anak mi, iti pagtaengan mi manang Emmy. Ta iti panagabrod na, pinagnaed na meten dagiti anak mi, iti balay ti katugangak. Aklunek ang nagbasulak iti asawak, ta nailaw anak iti sabali a babae, ngem napudno ti panagbabawik. Ingkid-kid dawak iti pamakawan ti pannakailawan ko. Gaputadyak kayat amadadaal ti binukal ko a pamilyak. Ngam nakaro ang napasakitak ni Betty. Kat gura ken sakit tinakam na ti manglaplaped iti pannakaurnos mi kumaadwa. Tapno sa anak laeng amayadayo kadagiti anak ko, kalpasan ti panagabrod ti asawak. Kastoy ti inaramid ko. Adamot impatakdar mo abalay, saan ka di? Apay nga umay ka makisarsarita ita. Nga agnaed ka iti sigod, anagnaedan nyo di tababatoy balay, iti saan kayo pa'y anakapatakdar iti balayo. Diyak kaya ti mayadayo ka dagiti anak ko, nanang. Hoy! Agbain kamot ang mga wag kanyak iti nanang. Kalpasan, tinaramid mo iti anak ko. Mairusok nakbay laeng nga awagan iti nanang. Napuskol at talaga ti Rupam, Luisito. Saan ka mabali na pagnaedan iti bakanti asilid di tababati balay? Asigod ang nagnaedan nyo idi. Taipaabang ko. Masapul nga daingkam ko. Nang runa ita, tadan dito'y balay ti duwang apok. Isa pumanaw ka dito'y Luisito. Awan ti mga bang iti sigod ang nagnaedan mi ni Betty. Ha? Pangasiyo ko, ma. Naipaabang yo. Siya kon ti mga bang. Ngamin, diyak kaya ti mayadayo ka dagiti anak ko. Pangaasiyo ko, ma. Agyaman nakta na kontak kamot lang, Betty. Kumusta ka ditan? Apay lang ako, mustaan na kaya. Betty, nauman pa'y kagura naklat taga po iti basol ko. Kaya't ko ama-amuam na promote ak iti opisin. Kaya tapno da pang sustentom iti bisyo. Ha? Napuskol mo ti Rupa man niya. Inya dayok lang arudan kan kadag iti ubing. Ngam isak mo lang tati bagin. Imadayukan kanyak, Betty. Diyak kaya ta mayadayo pa'y kanyak dagiti anak ta. Di mo ka din napanunod. Anasay-saya at no saan da ka makitkita. Tapno malipatan dati pa ng lukom kanyak nga inada. Ha? Nahustuanan itinakam dagiti ubing, Luisito. Amudan no anya tinasaya at kan saan. Kat panagkunak, makapadakas kadakwada no makitkita da ka. Iso ano adda delikadesan. Kasayaatan no pumanaw ka dita sularmi. Adaywam dagiti anak ko. Saan, Betty? Pangasim. Diyak kaya ti mayadayo ka dagiti anak ta. Kas itinakon. Inadaywan nakon.
Jak kabailan no mayadayo akpay kadagiti ubing. Isa pang asim ko mata sa anak apapanahon dito eh. Si Damdam. Denggen kani subscribe mo ti kanala ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Di, iso day tamanlo kong anak kaluban di talamisaan. Agyaman ak Eunice, anak. Agyaman ak unay. Daddy, masyanak ka. Anak. Diyak magustuhan ter aramidan damami kan lola kan ka. Mabuto nga amang tubngar ka ni mami. Awan na nyaman na anak ko. Hindi nakikaskaso. Nagbasulak iti inam. Ket nakasagana amang litop iti nagbasulak. Ngam nakarumat ter aramidan damami kan lola. Kas ita, agasam, tarenrentaan nyo day tisigod anag naadan tayo di ti balay da lola. Awan na nyaman na Eunice. Tinapateg. Saan ka mayadayo kada kayo ni ading mo? Ni Jenny nga ading mo ngay. Anya tararamidan na. Agar aramid iti homework na, Daddy. Ngam di kagdanag. No makawaya day jay, aglibas tumat nga umay dito ayan mo. Agyaman akin ka anak ko. Kada kayo iti adim. Tauray no anyat napaspasamak kada kami ni mami ho. Sanda ka kagura. Daddy? Eunice, apo, ayan mo. Ha? Ni Lola, sapsapunan na. Alan anak ko, sumangat kan. Aganat ka lang ha. Tama nga no makita na ka naggapo dito eh. Sigurado nga agungot tumanan. Alan, mapan ka ni Eunice. Panagkunak, masapol apo manaw ka iti pagnanaedap iti sirok ti balay ko, Luisito. Ne, apay nga papanawon dak na... Oops! Di mo ituloy day nga awag mo kanyak. Natangkan ti ulom. Namin anon nga imbagak adinak awagan iti nanang. Tasaan kan abigbigan a manugang. Ngam natangkan ti ulom, buwisit ka. Panawa mo ti pagnanaedam, kadagabang nangingina ngam iti abang mo. Saan da ka mabalin na basta papanawon latan? Agbaybayad ak itinasayat kada kayo. Ay, napusko la talaga ti rupa man niya. Nalawag mo't di imbagak. Adagabangan asabali, kat nangingina ti pagabang da ngam iti ibaybayad mo ita. Oray manupay ti pagabang da. Gatadak da ita. Basta saan da ka papanawan, tadyak kayat ti mayadayo kadagiti anak ko. Panunutan, talaga nalabos ti aramid ti partido ti asawak, manang Emmy. Agasam, pinagrentanak ti katugangak, iti sigod ang nagnaedan mi nga agasawa iti balayda, kat impangato na pa'y ti renta. Ngamuray no kasta, sa anak lata pimanaw, kat binayadak, numano ti ibayad kuma ti ibagbaga ti katugangak, nga agnaed kuma iti pagnanaedak. Awan mo't ket diti anyaman na kanyak, taimparentak mo't ti balay mi, nga isumet ti pangalalaak iti ibayad ko iti pagnanaedak. Adu ti mangbalbalakad kanyak ang mga bugado akon, manang Emmy.
Ngam saan ko nga ingkaskaso. Tatirason ko, nakarkaro laeng ako miro ti amin. Ken maysa, adda basol ko. Iso asyak nga rod ti rumbang nga agsakripisyo. Agingga anadanon daytoy agundaway. Anya jay ko nam, anak ko. Pasensya kan, Daddy. Masapul as sumaruno kamin ka ni ading ko ayan ni Mami. Anya, kasano ko mga alangan na kayo ni Mami yo? Minor de edad kayo pa ilaan. Diyak mata mo, Daddy. Diyak maawatan ti amin. Ngam ti amok laeng. Masapul amapan kamin ka ni ading ko iti ayan ni Mami. Daddy, saan mi ko maakayat ti umadayukan ka? Ngam ko na ni Mami adakdakas ti mapasamak no saan kami nga agtungpal. Una yun, tinayo. Nalabas ti kastungar aramiden na. Na kayo lang nga anak ko timang patpatibkar kanyak. Ngamiya dayo na kayo lata. Unay matan. Daddy. Ngamala. Palubusan kayo, Eunice. Barang may tikas ito nga aramidag. Kat makaamiris ni Mami yo. Kat mapakawan lang matan. Barang numabukal tumat lang ti pamilya tayo. Luisito, siguro, umanugot ka mo na pumanaw dito'y solar ko. Di mo ko naan nga abangam lata ti paset ti balay ko apag nanaedam ita. Nga oray awanan dito'y dagiti apo ko. Naposkol una yun ti rupam. No idaldal mo lata ti bagim dito'y. Nga oray awanan dagiti apo ko. Di kayag dadag. Agpakada akmatan. Hay, agyaman na tapumanaw kamatlaangan. Mas stresak kami na mangkit-kitakan ka. Kas, iti pa nakastress ti anak ko amang kit-kitakan ka. Iti agdenden na kayo pailaang. Kas iti imbagakon, pumanawak. Isa pang nga siyo kumatasanda ko ni insultuhan. Pangasiyo ko ma. Awan mo't siguro ti makunam. Taim pakasaritak kan kadagiti ubing. Agyaman naklaw na Betty. Agyaman nakkan ka. Kat, sika. Kumusta ka matan? Nasaya atak, Luisito. Naragsakak. Iso asan arumbang ako mustaan nak? Betty. Di kayo man lakadag bakasyon dito sa Pilipinas. Anya kumaga po agbakasyon kami dita? Saanan? Kailiw kayo rin kadag ito, Uping. Ay na, adula amin daytang ibagbagam. No saan ka kumaan nagbaba? Sim ko Betty. Isardang mo ni isinsidir ti may papaniti dayta. Padayta ti mang laplapad kan katap no mapakawanak. Pangasim ko ma. Husto ka. Katap no agulimag tayo aminan. Kasayaatan no di kan umawawag pay. Anya,
Ladingitan, ngam daytoyan ti maudi a panang sungbat ko iti awag mo. Lipatan na kamin, Luisito. Para kanyak, husto na itapangandang mo, iyo. Papa, no talaga akayat mamaornos ti amin. Sige, surutom dagitagiin. Denggen Kenny subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Adda kami dito'y tapno mangeg iti istoryam gayem. Na itayan na. Saan ka mauma amangay ayo ka nagkidaw iti pamakawan ka ni Betty? Talaga kas tataramidag, Papa. Diyak tagisayangan ti trabaho ko diti Pilipinas. Tinapatag kanyak kat ti pamilyak. Ipampanag ka kay ti dayta desisyon mo, anak ko. Kat suportaran ka dita. Agyaman ak, Papa. When? Surutak dagiti aginak itayan da ita. Aramidag ti amin. Tapno mabuk. Nalpas daytoy a kapitulo kadagiti amin a napasamak may salaeng tipulos ti panagpursigi ken ti pammati ti tao ket saan a mapasardeng. Agyaman kami iti panangeg, intayon manen iti sumaruno a kapitulo. Matlaan Ti Masakbayan. Nasaya at tasimangpet kan anak ko. Ape asaan da ka makunta kaya? Itay pa'y awagan da ka. Talaga ama din san ti cellphone ko, tatang. Kanayon ama lobat. Ay, por Diyos. Tinasayaat, mapan kan iti ospital. Ha? Apay, tatang. Sino tina-ospital? Naitaray iti ospital ni Aljon nga asawam. Nabartag anag motor, iso na disgrasya. Anya? Iso akasayaatan numapan kan iti ospital, anak ko. Tiipag mo taad da ijay, ta saan da kakit nga rod ang maawagan itay. Mapan kan, darasem. Una yan tinapasamak kan ka, Aljon. Namin anumat ngamin nga imbagakan ka. Nga awan tinasaya at nga itdan ti motor. Ngam natangkan ti ulom. Ang motor kalata nga uray no nabartag ka. Anya nga ita. Nagrigat lang nga rudan ti adda ka sa saad ta. Ngam kastapay tinapagtang mo. Kasanulaan ang tibiyag ta. Nagbasit pa'y ti anak ta. Iso pa nga asim ta lumaban ka, Aljon. Di na kami kumapanawan iti anak ta. Kasapalag ti katakunay-nay ko amang padakdalgan ko, na. Lumaban ka kuma, pangasim. Lumaban ka. Anya ngay anak ko, kumusta di asawam? Kalpasan ti makabulan akaadda na di ospital. Mabalinan nga agawid, tatang. Iso na laang ta. Hindi, anak ko. Una yun tinapasamak, tatang. Malaksid abadalan ti panagsauna. Saan pa yun ang makakunail? Gapot at spinal cord namat ngamin tinapektaran iti panakadisgrasya na. Ay, anak. Nasam da ito yung napasamak, tatang. Agbalinan a bedridden ni Aljon. Ititawan na a 24. Ubing launay a maidalit. Ay, saan tayo mat anagayatan tinapasamak kan kwa na, Wendy? Kasanon ti babayadan iti ospital? Nairemedyo kon, tatang.
Kapilitan ang naguutang Diyak mat mabalin apilitan at tumulong ti partido na. Takas ko na ni katugangak. Siyak kano ti asawa ni Aljon. Iso asyak ti agiremedyo. Ay, unay matan. Di daman baybayan yun, tatang. Ay. San abali? Takas iti na ibagak. Na iremedyo kon. Kan nagdisnudo di ipag ko nga inaudi ang mga sikaso iti kabsat na. Iso akid daw kada kayo, tatang. Nga agnaad dito iniipag ko. Tapos maasikaso na ni Aljon. Bayat ti panagtrabaho. Wendy, anak, apadi ka pa'y maturog. Tatang. Pampanunutan man ti sitwasyon niyo asang kapamilya, anak ko. Sana maliklikan, tatang. Marigata na kami nga agbayad iti utang ko. Tawan mo ti permanente at trabaho. Anak. Iso pampanunutak ti agabrod, tatang. Aday bagbaga kanyak jagayam ko nakabakasyon ita. No kayat ko kano, mabalin ko nga applyan. Nay, anya nga dedya anak ka? Domestic helper, tatang. Kasanon nga iti asawa kan anak mo? Isu da nga rod ti pampanunutak, tatang. Ngamjak mat kayat apaluspusan ti gundaway. Isu at tulungan dak ko mga agdesisyon. Iti tulong ti may sa agayem, naipagnak dagiti papeles ko nga agabrod manang Emmy. Makatawan payla idi ti anak ko. Iti panagabrod ko, nabati ti anak ko kani tatang. Kat ti asawak asaanan ang makakunail, gapo iti panakadisgrasya na, ti inaudi nga ipag ko tinangawawir. Idi damo kat addada ije balay mi. Ngam kalpasan ti sumagmamano abulan, impakada kanyak ti ipag ko, nga iyawid dalaangan ti asawak ijay balayda, tapno mapagtitinulungan da kano nga aywanan. Sa anak met anag kitakit itikid daw ti ipag ko. Stay outak iti damo apagilyan anapanak manang. Saan amay maysa tinagbalin at trabahok. Talaga nga ingka gumaak tinag-sideline. No kabailak lang at ati saanan ang maturog, amangan no talaga nga inaramid ko. Ijay anaamamok ni Ryan. Amom kabayan, madiman tar aramidam. Anya ti madingar aramida, Ryan. Di kamot na naging ina na. No day off mo, imbes kumamapan kamot iti lugar a pagdudupungan dagiti pada tayo a Pilipino. Saan tagtrabaho karata? Ken nagado ti sinarek mo pag sidelinean. Di ka kadi mapambannog? Awan ti karbangak a mabannog. Tamasapul nga agipatuludak nga agipatulod iji Pilipinas. Anya? Nalabos mo't day ta kabayan. Mabalin ka di? Wendy tinagan ko, saan akabayan? Sa anak at TV broadcaster. Ha? Pasensyakan. Nairuwamak namin nakastatiawag ko kadagiti kailyan nga adda dito eh. Okay lang, mat. Kasi itinako-nakon sa anak a broadcaster. Nalaing ka mo tamang raba kanya, Wendy. Kasta dayta tinagan ko, saan kat akabayan.
tatang. Nairwaryo ka din, jay pawit ko. Wen, anak ko. Agyaman naitulod ko mo ni Jayan da abalayan, di kagudwat impawit mo. Na impasyar ko ijay da apukaw. Agyaman tatang. Da kayo pa'y ket din ti marigatan ita dita. Wendy, anak, awan anyaman na. Basta aganat ka dita, ha? Talaga kasta ter aramida, tatang. Madanatlaw ko, anak ko. Anya day tatang? Mamidwabot iti makabulan na agpawit ka. Kayat ko ngamin ang mabayadan adagos ti utang ko, tatang. Narigat ngamin no aginteres nga aginteres. Ngam ang mga naawanan ti mabatbatikan ka iti birok mo. Saan da kapag danagan, tatang? Kas itinakon-akon kada kayo ididamo. Talaga nga agsalsalo kagak ditoy. Iso asa anak ang maawanan. Kun oray man siguro na maawananak. Ti importante, adda maipatulod ko kada kayo dita Pilipinas. Talaga maditirik na ka. Kasano ang makapag-sideline nak no kastoy. Marik na ka agkapsutak. Apa ingatan ngay. Kasano ngay, Wendy? Mapanak mo ten. Tainak makidupong kadagiti pada Pilipino iti tambayan. Sige lang, Ryan. Ne, apa yan? Anyat mapaspasamakin ka. Awan. Okay, aklaan. Sige latan, Ryan. Ang mga numaladaw ka. Ay, saan ka mabali na panawan na kasta tilangam? Umay kataalalayan ka amapan ni Josefa. Wendy. Ape ang nagbara dagiti dakulap mo. Nan, dapadapan ka man. Nagbara ka. Ay, sus, masakit ka mo't gayam. Agurigor ka. Umay ka tapag tumaran ka. Kumusta tiriknam kalpasan di pa nagagas ken panaginanam iti sumagmamanong aldaw? Ayos akon, Ryan. Agyaman ken ka, Agyaman iti panangasikasom kanyak. Awanan yaman na. Among Wendy, saan nga may narumbong tar aramida madanda ni awanan ti inanam? Ha? Siyak tupay. Lalaki ak. Ngam agpating ka lang iti dua ti sideline ko. Narigat namin na abuswan ti bagi. Nangruna katawan dito iti pamilya tayo. Ryan. Pudno nga datayo dito itap nagtrabaho para iti pamilya tayo anabati iti Pilipinas. Ang saan matarumbang nga abuswan tayo ti salunat tayo. Tanada mapasamak kada tayo. Awan ti mga sikaso kada tayo dito Naimbag atakas kanyak, stay out kamot lang. No stay in ka lang ata kadagiti amom. Diyak lamon. Amangan no pagtrabahon da kalat nga oray masakit ka. Husto ka, Ryan. Agyaman kan ka, ha? Agyaman unay iti panangisakit mo kanya. Gapu iti nakitak agalad ni Ryan. Nakarkaron anaya si dagtirik nakkankwana manang Emmy. Baro ni Ryan. Ngamkas iti na istorya na kanya, kan na ibaga dagiti nasingad agagayam na iji pagilyan anagam amuan mi. Independent ni Ryan. Kat di na kayat timang namnamalatan iti asinuman. Nalaimpay at tumulong ni Ryan. Iso nga ado ti kasiningad na.
At dapay dagiti agipadlaw iti panaggusto da kenkwana, ngem di na ida ikaskaso. Iso anas daawak idikella at anagpudno kanyak ni Ryan, nga agayat kanyak. Ket gapo siguro iti kinasingpet, ken kinamanagasikaso na, jak nalapdan ti bagik anak relasyon kenkwana. Agingga iti dimteng ti may sa apagteng, asaan aninamnama. Kasano itan Ryan? Anya ti aramidak? Anya kumangit aramidam. Di an nadam day tabagim, kanday ta sikog mo. Anya, amom ka diti ibagbagam Ryan. Adda asawak iji Pilipinas. Masapol nga agtrabaho aktap na mapawitak ida. Saan ang mabalin nga agsikugak? Anya? Wendy, di mo pagpanunutan iti dakas day tabiyag nga day ti saklot mo. Di mo pagpanunutan iti dakas ti putot ko. Ha? Pangasim. Nagbasultan. Kat imit mo ita ti bunga ti basulta. Iso adi mo kuman nayunan pa iti basol an aramid ta. Anya ti kayat mo asawan? Ituloy mo dayta. Di mo pagaramidan iti dakas. Kasano nga agtrabaho akno dumakkel ti tiyan ko? Kasano ang makapawitak iti pamilya iti Pilipinas? Siyak tagtrabaho para kadata. Ha? Ado ti kagayim ko dito ang makasaritak. Tapno maisarrakdak iti kanayunan na sideline. Doblik tagagat. Tasyak ti manggad para kadatadwa. Tapno dalata may pauit mo iti pamilyam iti Pilipinas. Bastaan nadam ti baging. Kang runaan day tasikog mo. Day talang ti kidawag ka, Wendy. Aglepasan ti kontratak dito, Wendy. Apag isumot niya ginuman a bulan ni baby. Ryan. Diyak kaya't adadaalin ti pamilya mi di Pilipinas. Isong agkid dawak iti pamakawan. No nagayatak man kan ka. Ryan. Kaya't ka makasarita iti nalapat ita. Kabaalam ka din nga iyawid iti Pilipinas ti anak ta. Kat taripatuan. Iti kasta reaksyon mo. Amoklatan. Sinagana akong dayta. Isong harod akit daw kita ti pamalubos mo. Nga iti panaglepas ti kontratak ditoy. Kan panagawid ko di Pilipinas. Ikuyog ko ni baby. Anya. Ryan. Kasi tinakon Wendy. Saan ko akayat ang madadaal ti pamilyam iti Pilipinas? Gapo iti panaginayat ta. Medyo mabayag pa isan to aglepas ti kontratam ditoy. Idinto ta siya. Dandanin. Kasi tinakon. Kidawag ti pamalubos mo nga ihawid ko ni baby. Tapno mataripatok. Pangasim ko matapalubusan na kami. Marik na ka napudno ayan-ayat itinagbaetan ta. Ngam komplikado ka po iti sitwasyon mo. Naibagam kanyak ti kasasad ti asawam iti Pilipinas. Kat sigurado ang masakitan da iti husto. Numaamuan na ti pan na kailawan mo ditoy. Iso apangasim, Wendy. Ipaay mo ko mati pamalubos mo nga iyawid ko ni baby.
Pugsatin tan tinabukal ang relasyon ta. Anya, ngam ti anak ko. Kasanun ti anak ta. Di nagtunam mo ni baby. Saan ko baybayan ni baby? Kat saan kuntong ay paidam kan ka? Ngayon masapol nga balin ka man nakaawat gapo iti sitwasyon. Di kagdanag, Wendy. Dumting tulat at umno panawin agam amu kayo alwa. Ngam ita. Masapul nagsakripisyo tang nagpadpada. Tapno agtalinaed anatalinaay ta. Sapay lang ko matabawatam, Wendy. Makalawas laangan kat agawid kan ije Pilipinas. Ngam apay analiday ka, Wendy. Manang Puring. Pampanunutam ka di darayan kan ti anak yo. Responsable ni Ryan, Wendy. Di nabaybayan ti anak yo. Kailiw ko ti anak ko, Manang Puring. Kailiw ko amara ko. Kailiw ko nga aywanan. Wendy, amo ka basol tinagbalin na relasyon mi ka ni Ryan. Aklo na ka pinanunod ko ididamo. Asa na rumbang agbyag ti anak mi. Marik na kita kailiw ko ti anak ko, Manang Puring. Kailiw ko ti anak ko. Nakiro tinagbali na pakasaritaan nyo ka ni Ryan ditoy. Ngamsikan na mismo tinagkuna. Asakbay ang nagawin ije Pilipinas na Ryan ken ti anak yo. Ingkarina kan ka adi na ipaidam ti anak yo. Sana laang akayat amariribok tinatal na abyagyo ije Pilipinas. Amok ni Ryan. Mapagtalkan kan responsable day jay. Iso anuan niya ti imbagana. Mamati akatungpalan na. Tinapatag ita. Ag-focus ka para iti pagsayaatam. Ken ti pamilyam ije Pilipinas. Kat agsagana ka para iti umadanin a panagawid mo. Kabulanan manipot simangput ka. Ang nakalidlid ay kalata. Apay ngay? Tatang. Nay, Wendy anak. Apay ngay ngagsangit kamutan. Ada ka di parikot mo? Awan di parikot ko, Tatang.
Aday mimpanag. Ha? Anya day Wendy. Ibagam kanyak anak. Bareng no matulungan ka. Anak ko, imarakop ka mo tayo. Ibagam no anya ti mapaspasamak. Bareng no adda maitulong ko. Alan, anak ko. Dadadag sa nabasol ko, tata. Anya day Wendy. Ibagam kanyak anak ko. Anya kay tibasol mo. Wendy, anak. Ibagam kanyak no anya day ta. Sana rumbong asulsulwom no anya man day ta. Ibagam, tabareng matulungan ka, anak ko. Nalpas daytoy a kapitulo kadagiti amin a napasamak may salaeng tipulos ti panagpursigi ken ti pammati ti tao ket saan a mapasardeng. Agyaman kami iti panangeg, intayon manen iti sumaruno a kapitulo. Kasanwag itan, nanang. Ubing pailaang, iti na-aksidente ni tatang. Ita, da kayo manan tinapukaw iti biyag ko. Agmay-may sa akon iti biyag. Sapay umadanin ti panagturpos ko iti senyoray. Awan kayo mat. Ama kay matang iti dayta a panagturpos ko. Umuna kami, agawid kabutan taawanan ti tao dito'y Campo Santo. Umuna kayon. Sumaruno akin ton madamdama. Umayan ti tudo. No di ka pa'y agawid, mabasa ka. Sige, mapan kamin. Sigurado. Awan pagbayad ko iti abang. Iti kwarto pagigyanan mi iti boarding house danana Aurora. Kasanuag paitan. Mami, makabayad pa'y nga ta ni Renz iti abang ti kwartuda? Kat awan mo tan ni nanang na alabandera? Nabayadan danday ti abulan. No saan na makabayad, di pa panawon ta. Taipaabang ta iti sabali. Rumbang laang. Alangan na libre ti kwarto apagyanan na. Pangalaan na nga iti pagbayad na. Kat madama pa'y mat nga agad-adal. Kasaritak to ni Renz. Ibagak amapan iti kabagyan na, no ada kabagyan na ditoy. Kunada mat ana isarong da kano lang dito igid ti syudad. Taga Visayas da kano, mami. Sa bagay, day tamot tinadamag ko. Imay dagiti dadakkel na idi dito'y syudad. Dito'y daan nagkita, hindi koan, nagasawa dan. Kaawatan nga rod, nga awan ti kabagyan da dito'y, mami. Dito'y basit at drawer ti pangikabkabilan day dinanang iti walit na. Kitaat. Tatno adda kwarta nga usarak. Aginggang agturposak iti senyor hay. Ha? Adamot basit dito yung ornom ni nanang. Ha? Inutak da ito eh. Aging ajak makaturpos. Ay, nagmalasak mo't ngaminan. Apay anasapa ak anaulila. Diyos ko, di nak ko mabaybayan. Tarabayin nak ko akanayon. Races, nga madda ka dito eh. Apaya di ka mapan gumatang iti kanam. Nagkutong ka ni. Di ka kadimang mangan. Sana ka mabisin. Panawan naklang dito eh. Oh, apaya kita ni Nancy magbag nang agturong dito kantin. Napintas ni Nancy. Saan ka di? Uray napintas. Tapulos asaan ka may bagay kan kuana. At da mabalinday ti biyag. Ininto ta pobre ka.
mas pobre ka pa yung marabutit. Amok dayta. Iswakit kita lang ti kinapintas na. Uray kursunadak. Amok matla nga sa anak ama ikari. Iso asaan kan nga gambisyon. Siyak lang ti may kari kini Nancy. Ha? Kursunadam ka din ni Nancy? Saan lang nga kursunada? Inaram ko pa ikit din na. Kat masigurado kasong batan nakto. Apay na kami suot ka? Anya ti parikot mo? Masurunak iti dayjay nga ulila. Ni ka di Renz, titakda kamatan? Nasingpat matday ti a tao. Sa damat itsura na. Ngam permi mat ariegat na iti panagbiag. Jack manam mo, no pangalalaan na iti gatgatang na iti kanan na. No sana kagkamali. Iti balayo ti pagababangan na, saan ka ti? Wen, agasam. Nagturod kit din anang ibagakan ni Edward a kursunada na kano? Awan matdakas na. Gusto lang matkan ka. Di nagamdan nga agaram kanyak. Tapag sasawag. Apay ko mapagsasawam. Basol na ka di no ang gusto kan ka. Saan amay kari kanyak? Tikas lamarabutit ti kinapanglaw na. Uy, saan ka nga agsao iti kasta, gayam? Narigat ti agsasao. Tadi mo amo ti mapasamak iti masakbayan. Adda ayamat na sayat ang masakbayan para ka ni Renz? Ha, awan lat amo kon. At damanan ni Renz iti classroom tayo. Pimpiman ti itsura na ijay. No kasano nga tatibiyag na aday ta tao? Awanan ti inakan amana. No awan pagbayad na iti abang na, papanawan min iti balay. Di yu pa'y lang amin papanawan. Takitaan tayo no anya ti aramiden na. Ang mga no kasla lawa-lawa, nga agarahamid iti kasla sapot a balay na. Nakabayad ka no pa'y mat, kuna ni mami. Sana mabalin a papanawan. Tano agkamang iti otoridad kat madaksan ni mami. Sa bagay, aginggat ka ano makabayad. Awan mo trabaho na. Day tati saan ko nga amo. Ngam no ibaga na pala akursunada na. Pagsasawak. Sungbatan nak aminin. Tapno agsardengan amang ibagbaga akursunada na ka. Anya aya, ti kayat mo nga isungbat ko ken ka. Wen, kunamon na tamayat kan. Nancy, apaya ka na yun na ka nga itulod na dyan lalaki. Dakas ka din no umay nak itulod, mami. Kaadalak mat. Di mo ka di amo. Ako nada at ikuyog-kuyog kat pakaalaan iti sikog. Ti kebin-kebin kat pakaalaan iti ubing. Ay, kasano ko mga agsikog ti agkuyog laan? Kan maadaan iti ubing ti agkibin. Hindi nakman sungba-sungbata na kasta. Magandong matudingan kay iti saom. Awan day ta, mami. Amok ti aramida. Para makita. Ngam no madadaal ti panagadal mo. Di nakpabasulan. Apay ko mamadadaal ti panagadal ko. Binigatak mat. Inaldawak mat ang mapanidya pagadalan. Nasaya at no kasta. Tapno awan to ti pagbabawyam iti udi na. Danga. Apay ko mga pabawya. Nagragsak kaming tupay ka ni Edward. Da kayo maggayaman ka ni Edward. Agin inayat kami ka ni Edward. Ay na isang sangayan tiragsak ko no kadwak ni Edward. At dapat siya aglangan kayo. Tuwing kayo agpasyar. Ag-date kami mata. Amom to tiragsak amariknam. Inton si kamot ada ka ayan-ayat na. Ikagumaak pa'y tagturpos. No adalaki ti pagadal ko. Ay, amom, napukawan akmutan iti ganas nga agadal. Napatpatag ka din ni Edward? Ngam ti panagadal mo? Kwa. Nagrigat mat ngami dagiti homeworks. Makapasadot. Renz, makita ka na isang sangayan ti kinaliday mo.
Ada ka di parikot? Ha? Adda ka matgayam dita? Nakita ka nakapanimid ako mitkita iti adayo. Inasitgan ka. Ngam, di mo pa'y natlaw. Sinong batan ka din ni Nancy ni Edward? Dayta ka diti makagapon no apay analiday ka? Saan matkit di? Maikawak ngamin. Pampanunutak dagiti dadaktal ko. Awan pa'y mangkuyog kanyak. Inton madanon ti graduation tayo. Awan ka di kabagyam ditoy? Awan mo tinaibagbaga dagiti dadaktal ko. Sakbay api musay da. Tila ang imbagada. Kat taga Visayas da. Ijay ti ayan dagiti kabagyan da. Napan ka din ijay? Saan pa'y? Umanayon ti makabulan apawayway adi ka nakabayad iti abang mo, Renz. Nana, awan pa'y mo ti pagbayad ko. Saan ko na parikot dayta? Daytoy laang boarding house ko ti pagtataudan ti kwartak. Ipaabang ko iti sabali ti kwarto nga ayan mo. Nana, kasano nga rudan dagiti gamit ko? Di impakim no di mo kayat nga iburandis ko ijarwar. Ha? Sige nga rod, Nana, tagim pakiak. Imbaga kun ken ka idi pa'y napanabulan. Ano awan pagbayad mo, umakar kan. Apay adi ka pala nagimpake. Nana, awan pa'y ngamin nasarakak apagakarak. Intula ko man, numalpas ti graduation ko, numabalin. Naala kon ti bayad ti umay sumublat di ti kwartom. Ladingitak. Ha? Nana, numabalin, ibatik pa'y nga rod ti daddo maagamit ko. O sige, ipan mo ijay bodega di ta sirok ti balay. Imbag no awan timang papanaw kanyak dito'y waiting shed. Diyos ko, si kalaang ti kamang ko. Di na ko mabaybayan. Sapay agtudon. Adda sumungad a jeep. Aglugan aklatan agturong ije sentro. Makamuditan. Lumugan akon. Tasi dagmat ti sentro ditoy. Barang adda mabalin ko apaglinungan. Kadag iti igid ti pasdak iti asdag ti parke. Mabalinan ditoy igid ti pasdak apaglinungak. Mabalin ka diti makilinong ditoy. Awan ngamin payong ko. Nagpintasan na babae. Apay adi kag tagari. Mabalin ka diti makilinong punak. Ha? Mabalin latamis. Saan ko mat ako kwa daytoy igid ti pasdak? Nakilinong aklaeng. Agbiyahe ka kadi, tanagdakkel tabag mo. Ha? Saan, miss? Ay, unggayam. Siyak ni Renz. Sika? Siyak mat ni Eva. Imbag tadi mo imbagasi ka ni Adan. Ha? May mayat pa'y kuma no siyak ni Adan. Tauray iti sirok lang ti kayo ti pagtaangak kat mabalingan. Mang puro sakto mo't iti prutas nga ipakan ko kan ka. Ha? Ay, mabalinsan. Kimapsutan ti tudo. Sige mapanakon. Bye-bye. Bye-bye, Eva. Ha? Tilakay, naipagalis. Kaasimat, inaktulungan. Ay, Lolo, kumpat kayo iti imak. Intayo pa'y aglinong iti igid ti pasdak ang naglinungak. Agyaman na ka po. Medyo nakapsot nga minan ti panagkitak. At dan sa nabagdakak, iswa na igalisak. Pagluganon nyo kadi, tay palugan kayo, tapno makaawit kayo, Lolo. Asidag dito iti balay ko, Barok. Napayagak lang nga magna. No kayat yo, kibinan kayo langan, aging gaijay balayo. Ay alaman nga roda po. Nasakit nga mindag iti tumang ko. Kimaruman iti rayumak. Sige nga rod, Lolo, kaduan kayo. Angan at tamot dakil abag mo. Nalagan laang daytoy, Lolo. Badok laang dagitoy. Ala, sumalabay kayo iti abagak.
Tatulungan kayo amag na. Itaman pa'y nga awan ni Renz. Pimanawan iti boarding house mi, ma'am. Saan nga mi na makabayad iti abang na? Napanan na nga rudan. Ay kaasimat, kat dandani kayo pa yan agturpos. Bayan yun dayjay, ma'am. Gabat lang dayjay. Ay nasaan ko maakasta? Saan arumbang nga iruruman tinakakaasi? Kat, libre kit din ti panagyan na iti balay mi, ma'am? Ay, madanag anak no saanin nga umay. Sayang, sapay nasaririt nga ubing. Uray nasaririt, ma'am. Ta saan matlang ang makaadal? Tawan mang paadal kan kuana. Ay, sayang ti panagturpos na no saan nga agsubli ditoy. Agsarita taman itinalapat si Kanansi. Madmadlaw ko kanayon ka nga aglaladot. Masadsadutak nga rod, mami. Agpudno ka man. Anyo ko matipudnok? No itibigbigat, agbakbakwar ka. Inton kwan, mangmangan ka iti mangga. Apay ko man numang manganak iti mangga, mami. May salaang ti isungbat mo kanyak. Masikog ka. Wenno saan? Sungbat! Yaman ako na ikan ka, apok. Ha? Dakkel mat gayam ti balay mo, lolo. May maysam ka di ditoy? Wen, atayo ti ayan dagiti anak ko. Papanam ka day, tadapay bag mo. Kan asino dagiti dadakkel mo.